Wow, lihat teman. Wah, banyak warna-warni di sini. Wow, lihat baik dari bolanya maupun dari truk-truk di sini teman. Lihat ada warna oranye, warna biru toska, warna kuning, warna merah, warna ungu dan warna hijau. Wow, dan lihat bola-bolanya juga. Wih, lihat masih banyak truk-truk di belakang teman. Wow, oke teman-teman, kita langsung bongkar saja. Tetapi sebelum dibongkar, alangkah baiknya teman-teman untuk subscribe di channel kakak ya. Wah, ingat sekali teman. Wow, tetapi kakak akan menyalakan airnya dulu, lihat teman. Wow, kakak lupa. Wah, lihat kakak nyalakan dulu teman. Lihat, sudah kakak nyalakan dan kita langsung bongkar saja dari yang truk warna oranye ini teman. Lihat, wah, lihat bola-bolanya turun semua teman. Ayo turun. Wow, lihat sudah turun teman. Dan lihat ini mainan apa, coba lihat teman. Wow, lihat. Wow, lihat teman. Wow, ini adalah si Slender teman. Wadidaw, seperti bulldozer tetapi depannya juga sepertinya si Slender juga atau si Setum. Wow, lihat yang berwarnakan merah muda, hitam, kuning dan warna biru toska teman. Aduh, sampai kakak belibet teman. Wah, kayaknya akibat dari kepanasan. Wah, lihat sudah kakak taruh dan kita bongkar truk yang warna biru toska ini. Wow, atau warna stabilo teman. Wadidaw, lihat. Wow, lihat teman. Waduh, ini apa teman? Coba lihat. Wih, ada si kereta Thomas atau kereta uap teman, yang warnanya hitam dan selalu menggunakan bahan bakar batu bara atau kayu teman. Hahaha. Wah, lihat kakak taruh di situ teman. Dan lihat ini apa juga teman. Wow, ada si truk molen. Truk molen fungsinya adalah untuk penggilingan teman, yaitu coran-coran yang terdiri dari pasir, batu, semen dan air. Lihat warnanya merah ati dan hitam, tentunya ada warna silver teman. Wow, lihat sudah kakak bersihkan, tinggal kita warna kuning ini. Wow, lihat si truk ini, lihat semuanya kakak bolanya sampai turunin. Dan lihat ini kayaknya sama seperti yang tadi teman, yaitu si truk molen. Tetapi ini lihat, begitu besar sekali si truk molen ini. Lihat saja teman. Wow, lihat. Wow, betul sekali kan teman. Lihat saja si truk molen ini. Wow, lihat ini khusus penggilingannya nih teman. Dan lihat warnanya sama, biru toska 2, warna kuning dan warna hitam. Wah. Nah teman-teman, inilah untuk membangun jalan atau bangunan tinggi dengan menggunakan truk molen ini. Haha. Oke, kita bongkar yang truk warna merah teman. Dan lihat bolanya ada warna kuning dan warna biru dan warna putih teman, dan bening itu teman. Wah, dan lihat kakak semuanya bongkar saja. Wow, lihat ada si bus Toya kayaknya teman. Lihat. Wow, si bus Toya, lihat teman-teman. Wow, warnanya hijau muda. Wow, atau hijau stabilo. Widih, dan lihat di sini bertuliskan angka 1000. Widih, mantul. Lihat kakak taruh situ teman. Dan lihat ini ada satu lagi. Wah, ini adalah yang sering menjemput kita sampai ke rumah, yaitu untuk bersekolah teman. Ya, tentunya untuk sekolah apa teman? Bis sekolah. Wah, lihat warnanya kuning dan tentunya sangat panjang sekali teman. Wow, siapa teman-teman yang selalu dijemput dengan bus sekolah? Wow, boleh kakak tahu ya. Jangan lupa untuk berkomentar di channel ini. Wah, lihat. Kakak semua betulin dulu bola-bola di sini teman. Dan lihat teman-teman, sudah terlihat dan sudah nampak sekali apa yang ada di sana. Langsung kita dekati dan kita lihat satu persatu di sini teman. Lihat teman. Wow, ini dia si Slender. Slender ini yang berwarnakan biru. Yang selalu meratakan jalan. Percis dengan yang tadi mana? Oh, yang di sana teman. Wah, cuman ini sangat mungil sekali teman. Widih, dan lihat di sini ada lihat teman, bulldozer sama percis kecil juga teman. Wow, tetapi mungil sekali. Wah, bulldozer untuk menggaruk tanah teman. Lihat seperti ngek. Warnanya oranye dan warna hitam. Kita taruh situ teman. Dan lihat satu lagi, apa ini? Apa teman ya? Widih, ini adalah si ekskavator.
Wah, pasti teman-teman banyak yang sering melihat ekskavator asli. Dan sepertinya sama juga seperti ini kan ya. Wih, mantul suruntul. Lihat warnanya merah dan warnanya hitam. Kita taruh di sini. Dan lihat truk yang warna ungu sudah kabongkar. Tinggal satu truk lagi yang berwarnakan hijau. Stabilo ini teman. Dan lihat, wah bolanya kakak turunin semua dulu. Ayo turun. Wadidaw wadidi. Dan lihat teman-teman. Sudah terlihat juga di sana. Kita langsung ambil saja. Dan kita bersihkan. Wow, lihat kakak bersihkan dulu teman. Wow, ini dia teman, kendaraan yang sangat-sangat wow berguna buat kita semua teman, yaitu adalah pemadam kebakaran atau damkar. Wih, lihat teman, makanya ini dia nih, kalau ada kendaraan ini lewat jangan sampai dihalangi teman, karena ini tugasnya sangat berat sekali teman untuk memadamkan yang kebakaran. Wih, makanya teman-teman harus seperti jiwa damkar ini teman. Jangan terus dukung, jangan dukung, terus bantu teman-teman kita atau saudara-saudara kita yang memang lagi membutuhkan kita teman. Wih, mantul suruntul keren suralen. Oke, lihat warnanya merah hati, warna merah muda, warna silver, warna putih, dan lihat bertuliskan fire control. Wih, untuk mengontrol di sini teman nanti. Wow, lihat seperti inilah corong-corongnya man. Wow, dan dia berbunyi seperti ambulan. Wiu wiu wiu. Hahaha. Oke, lihat teman-teman, semuanya sudah kakak bongkar di truk-truk ini. Dan alhamdulillah sudah tidak ada yang tersisa di dalam pasir ini teman. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian dulu untuk video hari ini teman. Dan jangan lupa terus dukung channel kakak ya, dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Oke teman, dadah.